Lupa salam suku siluk di YouTube kau kasih tini 11 tarik 5 Mas 2024 ni narong house ini na thong channel ka channel subscribe kedi tai bell icon click notification mangai tang inga paya sang omai ken sabrong na narong ang success itongo tini 11 tarik 5 Mas 2024 ni narong success ina nai tongo narok por channel na sajak hangke narok channel no subscribe khadi tai bell icon click notification inga baya song omai ken narok na sabrong no success inani ang chai tui tongo inga omai ken narok success nanam chukang ke narok an channel bai pantalai tongli inga baya song narok oro nungui makhana je miani salar pusu phai narok mian sala narok nungui makhana baya song inga mian sala ang narok no riman tongo 03 tai 03 tai narok no 6 hours 6 ending rijak gabo narok no thani success wngkha ni khakao inga baya song omai ken narok success nanam sukang kai an channel o katali tongli narok je an channel ni kutuli thanai borok no success mai angnai hingke je an support khainai borok khai mano hingke baya song omai ken narok no ang sabrom no success nani chaiti tongo hingke baya song nadi mia phoroni je calculate ni hisab hingke miyorok no mia phoro nadi thanai 24 phaio narok no oro phunukano clearly oro 24 phaio oro 24 phaio 24 phaimani nadi oro 24 hingke 03 siut ni narok no ang target imani obo success wngkha hingke omai ken narok no ang success rui tongo hingke narok bo an channel bai katalai tongo de hingke video no puilansi paithak jora naina bagui narok no kaisa koyo hingke baya song nadi actually ang bo mahai jagao video ma khlai narok nadi omo hai keno ang video ma khlaio hingke narok nain wngkhana ang je andara norok ana support khaidi ang nangbai asa kosto khai norok no ang success kutirui tongo hingke omai keno norok sana suppose khai tongkha hingke norok no ang success jani chai tongnai hingke baya song tini ni norok no ang rinani thangui tongo norok nungui mangkhana hingke norok oro nainari tini miaforo 03 bai 96 hingke chong obono tini kuno khaya just oboni value kaisa thangdi tarpore norok ahono chini success ni khakana hingke house ending tai normal goti hit goti bebangno nokno diwano hingke aboni swkango norok nainai nongno kaisa koinai aboni swkango je oro norok nongoi mangkhana oro nainai di oro 03 hingke chong 0 ni nog ni koita tong chong abono nailainai hingke 03 hingke oro tongo 0 kaisa oro bo 0 tai 8 oro 3 oro 0 oro 8 hingke chong saimano 0 tai 8 ni value o kwbang kok no phaio 0 tai 8 hingke oboni ke 5 oboni ke 3 hingke chong sai mangkha oro 0 tai 5 tai 3 ni maximum phairika first round no hingke chong second round no nainaikha hingke tabo chong second round no naikha hingke oro naidi chong second round no naikha hingke tabo oro tongo 9 by 6 hingke oro 4 tongo oro 4 oro hai 9 oro hai 9 hingke chong second round no naikha hingke chong chini second round no 9 tai 4 9 tai 4 chong maximum manui thangkha hingke aboni sate sate chong 1 tai 6 1 tai 6 tarpor 2 আর 4 hingke chong oro kaisa manui mankha 9 আর 4 tarpore 1 আর 6 tarpor 2 আর 7 obo wngkha de second round ni goti
Hingke tarpore जों oro first round ni जों manui manka norokno first round ni guti phunuknai hingke first round ni hingke जों manka 0/5 8/3 okay hingke 0/5 first round no जों mano 0/5 3/8 hingke जों abo first second no जों manka abo hingke naidi tarpore tongo kisa oro okay hingke जों oro manka abo cut khaisnai tarpore जों oro manui mano ta manka norok naidi kisa norok bo kisa follow kai tongmano je guti no hingke naidi norok no ang pura clearly phunugoi tongo hingke naidi tarpore जों oro tai kuno nanan kwrwi जों joto je oro manka abono chini thani wngka hingke जों oro tini target khlaina nangsinai je tamo man tamo maya hingke जों naidi oro pura max obo bai obono जों tini milogoi guti swnam sinai bayasang hingke bomai ke norok guti swnamnai norok no ang phunuk mano naidi tabuk oro tongo 0/5 hingke जों miyaforo phaio 0 plus 3 hingke equal to 8 hingke जों oro 3/8 no mano bahai male 0/3 no plus khaike 3 no hingke 8/3 hingke जों obo duita max wngkha okay tarpore जों थानाय aboni pore o kisa huinanai tarpore जों थानाय 9 plus 6 equal to 5 hingke जों 5 no mano 5 no mankha hingke जों o 5 bo जों oro max wngoi tongkha hingke 5 ni मान 0 hingke oro max wngkha hingke जों oro bo mankha obo guti same to same hingke kha o ani hisabo je tini bo जों second round no success manani chance kom first round no chance manano hinui hingke जों first round no jokhon जों chance maya hingke जों abono tongkhainai tarpore जों abono tongkhainai norok oro nongoi mankhana hingke जों abono cut khai rwsinai cut khaiui norok no guti rwsinai hingke puila norok no rinai house tai ending house tai ending o norok nongoi mankhana oro 3/8 tarpore 0/5 a bisingo maximum ani hisabo je hit klainai hini kha kaumani wngkha de 8/0 o duita no ani hisabo hit no klaithoktok tarpore 5 bo jodi klaikha hingke ending o phainai abo bo ending o phainai hingke ah jaga जों tamo thwngna nangnai abo hit je kosom bai tongmani hingke je kormo tongmani abo khe normal okay hingke friend norok buji mankhana tarpore जों yang norok no sinai guti wngkha de norok thwngui mannai aro nongoi mankhana 3-3-1 o duita tarpore 1-5-5-1 o duita tinta no ani hisabo hit tongnai hingke abono hit o tongnai tarpore norok no rinai aboni sate sate tei kaisa norok no rinai aboni sate sate norok tei kaisa rinai nainai ri hingke norok no tang booking number rijak bayasang
norokno already booking number rijak hingke o booking number hingke tamo norok saidiman 81 norok 81 no tini 50 rupees no thwngdi ang norokno target tui tongo 51 only 50 rupees thwngdi tei borok thwngdi tarpore norokno rinai tarpore rinai wngkha norok koyekta goti sopaijak norok je thwngna muchungnairok thwngui mano thwngna muchungyairok norok ta thwngdi hingke naidi oro ani oro sopaijak abo just target hingke shoot phano wngui mano not shoot phano wngui mano omo hai hingke norok je thwngna muchungnairok thwngdi je thwngna muchungyairok norok ta thwngdi 08 0880 0330 1558 তারপরে 83 38 13 38 তারপরে 53 35 তারপরে tongo 85 58 hingke aswngna bayasang norok nungui mankha na obono no norok play khai di kha kao tini bo success manai hingke norok video no chana kaham khe video no share khai di please tamoni hingke ani o channel no taibo norok ni thani si tisawui langnani norok no grow khai di video no norok nai share khai di norok ni thani si norok joto share khainai norok ni joto paidangnai phaidi ang nokno 100% success tongmia proof ang nokno 03 success rijak tini bo success nikha ringnai hingke omai ke norok ang bai kwtalai tong tini bagui aswngna bayasang malai next video.